ranah Minang nagari-nagarinya elo ranca dipandang-pandang elo basonyo. Ranah Minangkabau elok nagarinyo, urang Minangkabau elok baso basinyo. Taraga denai pulang ke kampung, pulang bersama dari rantau, sampai kita bakumpul basuojo kawan sana saudara. Bersama dari rantau sampai kita bakumpul basuojo kawan sanak saudara. Di rantau urang denai tabayan rancak dipandang manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Mamu denai tadayo maraso di manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Ranah Minangkabau elok nagarinyo, urang Minangkabau elok baso basinyo. Taraga denai pulang ke kampung, pulang bersama dari rantau, sampai kita bakumpul basuojo kawan sana saudara. Bersama dari rantau sampai kita bakumpul basuojo kawan sanak saudara. Di rantau urang denai tabayan rancak dipandang di manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Mamu denai tadayo maraso di manjo-manjo elok baso jo budayanya nagari di Minangkabau. Balik ke kampung samo-samo balik ke kampung di hari